Ha balalar geldik mine. Karla. Tamam. Biri uyuktap, biri uşlap. Şoldan şarşığan koy. Bugün endi kelengsiz oynaytın bolat. Opa. Şanım betin jawıp koyuptu kün jemesin dep. İşte kılmaydı. Selametsiz be. Selametsizdir mi? Selametsiz be. Kanday sekimdi balapandar. Ya. Abaylanız. Bay. Bu bizim babalarımız Arman, Индира. Но Альби мен Мадей деген егіздеріміз. Жолдасым қолындағы Нұрым кішкене қырсық мінезі бар еді. Ал бұл біздің Әсел. Өзі тұттыңыз. Менің есім Ләйлім. Балаларыңыздың тәрбиешісі боламын. Менің есім Нұрлан. Ал менің жұбайым Қарлыға. Енді балаларды өзіңізге аманаттап тапсырамыз. Әрине, уайымдамаңыздар. Я, мазаңызды алмайды деген үміттеміз. Негізі қарындар тоқ, ұйқылары қанық болып тұрса жыламайды. Уайымдамаңыздар. Ал балақай. Барасың қазір. Жүре ғой, жүре ғой. Топқа барамыз, жүріңдер. Топқа барамыз. Тұра ғой, қонша. Жаным, тұра ғой, жүре ғой, жүре ғой. Ал, жаңа мектептерің құтты болсын. Ешкіммен төбелеспейміз. Біреу түссе, үндемей қоя саламыз. Жарайды. Сосын бізді асырап алған ешкімге айтпаңдар. Неге бір-біріңе ұқсамайсыңдар, сен не дейміз? Мен сен әкеме ұқсағам де, Ермек анама дейсал. Аягөз нағашы апама. Солай-солай айта берсеңдерші. Мейлі. Ең бастысы сабақ жақсы оқимыз. Сабақ біткен соң бәріміз бірге қайтамыз. Түсінің бе, Ермек? Неткен жарасымды жұпсыздар. Кешіріңіздер. Сәлеметсіз бе. Сіздерді бұрын соңды бұл жерден көрмеп едім. Керемет жарастырсыздар. Ассалаумағалейкум. Рахмет. Біз Арқалықтан енді ғана көшіп келдік. А, солай ма? Есім Нұрлан. Қарлыға. Зада. Өте қуаныштымын. Ерлі зайыпсыздар ғой. Иә. Бала шағаларыңыз бар шығар? Иә, бар. Неше балаларыңыз бар? Құдайдың бергені 12 бала. 12? Иә. Мәссаған, міне керемет. Мынау Құдайдың сыйы ғой. Ей Құдай, өзіңе мың алғыс. Сіздерге де мың алғыс. Соншама баланы өмірге әкелгендеріңіз үшін. Енді 12 баланы бағып қағу деген оңай емес. Мен азымаз тәтті беріп жіберсем. А, жоқ, рахмет көп-көп көңіліңізге. Тәтті деген тістің жауы ғой. Әрине. Ендеше келесі кездескенде мен құрт беріп жіберейін. Енді құрт жегізетін шығарсыздар. Болады. Келістік. Жақсы анда сіздер жолдарыңыздан ұстамай, қуаныштымын танысқаныма. Сау болыңыздар.